Preparamos tostadas con cheesecake. Primero con una cuchara le hacemos un huequito al pan. Aparte, en un plato revolvemos una cucharada de queso crema, unas goticas de limón, un huevo, un chorrito de miel y esencia de vainilla. Revolvemos hasta que quede esta consistencia. Ponemos la mezcla en la tostada junto con mermelada y arándanos. Después 2 minutos al air fryer y a disfrutar. ¡Suscríbete para más recetas!